Nasisig, me. Nasisig. Sisig. Sisig. Kasi calamares. I mean yung ano yung... Calamares. Calamares to? Kurma pa ganing singso. Ito naman ako eh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May the Lord God bless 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 you! Gabi lang to the zoo. You're a monkey. At ikaw mo daw sa Dagori. Wala ba sa number? Wala. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and Jesus name. Praise the Lord, or tayo na. Sing pa tayo. Amen. Bless us, O Lord, and this day. Take out the sin from thy body, Jesus Christ, O Lord. Amen. Yeah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Patunoy. Wish I might. Mag-freshers ko tonight. Wish I meet. Mati, dito ka balik na kay. Kasi dito ka dito kay. Nawala ang candle. Nawala ka din. Wish I meet. Wait, sige na vlog mo na cake. Wish. Amen. Amen. Wish. Diyan, local sa sali dyan. Nag-wish ka kayo. Wala ka pa ulitin mo ba kasi titingnan mo. Mamalas ka na ito. Walang. Teka, wait. Okay, ready? 1, 2, go. Diyan, wala namang Why candle? Happy birthday, tapos na? Mag-pray muna tayo, kaka. Pray na tapos na. Pray na tayo, Milos. Ay, okay. Ikaw lang bilis. Okay, eat na. Ready. Kaya kain na. Ayan. Sarap. Naglaw na si Ikay? Oh. Ano ako kurbi pa? I mean, ang sisig. Onyx sa... Ay, kalamay, mamaminghi ang Hindi na lagyan. Huwag mo na galawin. Rico chicken. Chicken gusto mo? Balik sa akin na Asa na ano rice? Alis ka man kagad. Balik sana ako. Ay, Chicken pa rin yan, Miss. Ano ang rice sa kabutang? pasok na. Dapat ko. Okay, gitawag mo ba daw ka dyan? Tagal na. Tagal ka lagi. Ikay! Bella! Chicken! Hello.